ဟုတ်ကဲ့လားအဲ့တော့မြားတော့အဖြစ်ခန္ဓာလို့ယွင်းနေဟောဒီယုတ်ခန္ဓာကြီးကိုမြင်နေတဲ့ဟုတ်ကဲ့လားဒါကိုမြင်တာတော့ယုတ်ခန္ဓာယူမြင်နေအဲ့ဒါဟာမှန်ပါတဲ့သို့တော်ယုတ်ခန္ဓာကြီးဟာအစုအပေါင်းနဲ့ဖွဲ့စည်းတိစောက်ထားတော့အပေါ်ကမြင်နေရတဲ့ဒီအရေးပြားเนาะအရေးပြားဖုံးလွှမ်းထားတဲ့ယုတ်ခန္ဓာเนาะအဲ့တော့အတွင်းကရှိနေတဲ့အပါတွေအကျော်တွေအယူတွေလည်းပဲမြင်အောင်ကြည့
ayo eri tabawa sura khanda suro saka lunga phopya thari tabawa eri tabawa amya apya ko ti aung na le aung sin yin dap phu sin za dap phu wa hau ga la eri ma aku di khanda ko ya ba de no Nyin ni yara hare asain ekhe epshin ni nyin na hare hagara eri asain ekhe gu akhe lu e kolai de hagara akhe lu korore eri akhe ha nyin le weri hagara eri yudat di ne patte lu pyoya me achaung yari de pyoya me achaung yari Eri khanda ne patete ejau yari, tivi chajare ti au nale au ne pioya me ye chire chete. Eri khanda sure sakalu no tatlele cia tharare no pali saka khanda no eri ha myama lu yu yu pyo lu chi yin no de pare poe khanda so pare no poe no ayo yuk khanda lu pyo yin pare no yuk tu i Apoe, hagala, nang khanda lu pyoyin sei i apoe, hagala, ero khanda mare, naku kwe lai do, pa khanda do, yo khanda, yo bare do, nang khanda, no, e eri zaga lu ngiri, tidi chaja, pi a, no, sinzau, ero Hori mimiru ma shi mire ku khanda jiwu khanda khanda lu pyo bare ta amma me khanda sura bare poe poe sura bare di khanda ku jiwu re poe si ta re pisi re ne di sau ta re hagana ero eri ma re hori a poe lu pyo re zaga ri re cha ja khoe lai lu shi myo mya soa shi re Kalasi ti ang pyo lu shi yin kalasi wang rau shi lu kari de teng jo re eri kalasi ri kari de teng jo ha kalasi a pshin ne pshin po la ang ne hau ga la eri khanda hau ga la kalapa pa ko re kalapa nyama atan do ka kalasi เออไอ้ตีตรงผิดตัวคลาสสิกมาเว้ยหอกล่ะปาเลยปาเราปาปาเราอเคดบอปาเลยหอกล่ะพี่รอปาปาเราอยีดบอปาเลยพี่รอปาปาเราอังวยดบอหอกล่ะอังวยดบอปาเลยนับพี่รอมาปาเราสวงอาดบอ Pare, hagara, benhamiuru, era atien chau piolaida, pethe maru, eri kelapa ga bab kelapa ru, yu kelapa ma pare pare ru, ke, yi, ngui, tuang a, hagara, eri hagu komiu kodenga, Patuwi, hagala, akhe ubelo kore,
ayiwo abo angwego wayo tuang agu tito eri tabawa tiyari nitsu biolaita be yau be tiyapi pi penemunin puetra lemunin puetra barero akei yi engui tuang a eri ma mimi kanaku hakwala eri kanaku wa kunesa sai ni da suro tu adwin yau lu kho pawen jin a si ni da ya barero apin yau apin yau be phi phi adwin yau be phi phi ba ne ru di le myo akei yi engui be eri ma apin yau de wo ji lu si yin ta si yau ta me yau hakwala ba yau ye တက်ရှိယုတ်တက်မဲ့ယုတ်တက်ရှိဆိုတာဘာတွေလို့လူတရိတ်ဆန်နေသူတို့ရဲ့ခန္ဓာတွေအဲ့ဒါတွေကဘာတွေလို့တက်ရှိယုတ်ဟုတ်ကလားအဲဒီဟာအပြင်ဒီကလထိုင်းနေပွဲတွေတိုက်တွေအိမ်တွေဘာတွေလို့တက်မဲ့ယုတ်ဘာတွေပဲဖြစ်ဖြစ်ဘာနဲ့တည်ထားတာလဲခဲအကြီးအငွေ့ဟာဟုတ်ပြီနော်အဲဒီမှာပြောနေတဲ့အကြောင်းအရာကတဲ့ဟုတ်ကလား အဖွဲဆိုတဲ့စကားလုံးပါတဲ့ဟောဒီအခဲဆိုတဲ့အခဲကလည်းပါလေနော်အဖွဲပဲအခဲကိုယ်တိုင်းကပါတယ်နော်အဖွဲအကြီးကလည်းပဲအဖွဲအငွေ့ကလည်းပဲအဖွဲစွမ်းအားကလည်းအဖွဲအေးအဲ့ဒီကြတော့ခန္ဓာဆိုတဲ့စကားလုံးကိုတဆင့်ပြီးတဆင့်ခွဲသွားတော့အခဲတွေကလည်းပဲ အဖွဲ့နဲ့အကြီးကလည်းအဖွဲ့နဲ့အငွေ့ကလည်းအဖွဲ့နဲ့စွမ်းအားကလည်းအဖွဲ့နဲ့ဟုတ်ပါလားအဲ့တော့အဖွဲ့ဆိုရဲခန္ဓာဆိုရဲစကားလုံးဟာတဖြည်းဖြည်းတဖြည်းဖြည်းခွဲကြံပြီးကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်အခုအတွင်းရုပ်မှလည်းအခဲနဲ့အကြီးနဲ့အငွေ့နဲ့စွမ်းအားနဲ့အပြင်ရုပ်တွေမှလည်းပဲအခဲကြီးအငွေ့စွမ်းအားနဲ့ဟုတ်ကလား တက်ရှိမှလဲဒီတိုင်းပဲတက်မဲ့မှလဲဒီတိုင်းပဲဟုတ်ကလားအဲ့ဒီလိုတဲ့เนาะအတိတ်ပဲပေါက်အောင်လုပ်တာဗါတယ်တော့ခန္ဓာဆိုသောစကားလုံးဤပါတော့အတိတ်ပဲကိုတဲ့ခွဲကြမ်းစိတ်ဖြာ၍ဉာဏ်နှင့်စင်ကျင်နိုင်ဘူးဟုတ်ကလားအေးအဲ့တော့ခန္ဓာရဲ့သဘောကိုစဉ်းစားဟုတ်ကဲ့နော် အဲ့ဒီမှာတဲ့ဟောဒီအခဲဆိုတဲ့သဘာဝအယီဆိုတဲ့သဘာဝအငွေ့ဆိုတဲ့သဘာဝစွမ်းအားဆိုတဲ့သဘာဝနော်အဲ့ဒီမှာသတိချာချာကြည့်လိုက်ပါဦးနဲ့ဟောဒီအတွင်းဖြစ်တဲ့ယူဘက်ခန္ဓာမိမိရဲ့ယူဘက်ခန္ဓာမိမိယူဘက်ခန္ဓာဆိုတာဟာပမာဏအားဖြင့်ကိုယ်အရွယ်နဲ့ကိုယ်အနေထားနဲ့ အလေးချိန်နဲ့ကိုယ်ရက်နဲ့အရာမောင်းဒါလေးတွေကပိုင်းခြားသတ်မှတ်ထားတာဟုတ်ကလားဒါမြင်လို့ရသိလို့ရတယ်အဲ့ဒီခန္ဓာထဲမှာကိုယ်ကပါပြီးပါတယ်အခဲပါတယ်အကြီးပါတယ်အငွေ့ပါတယ်စွမ်းအားပါတယ်အပြင်မဲ့မှာလည်းပါပြေတော့အခဲကြီးငွေ့စွမ်းအားကြီးရှိအဲ့ဒီမှာအခြားလူတွေရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ဟာလည်းပဲဒီသဘောပဲအဲ့ဒါအပြင်အခြားပါတွေရှိသေးတယ်အခဲကြီးအများကြီးဟုတ်ကလား အေးအကြီးတွေလည်းအများကြီးအငွေ့လည်းအများကြီးအေးစွမ်းအားလည်းအများကြီးအဲ့ဒီအပြင်မှာရှိနေတဲ့ဓာတ်တွေနဲ့ခန္ဓာမှာရှိတဲ့အတွင်းဓာတ်တွေနဲ့ဘာလို့တုံသီးလားဆက်ဆက်နေရတယ်အပြင်ရှိတဲ့ဓာတ်တွေနဲ့အတွင်းဓာတ်နဲ့ဘာဖြစ်တော့ဆက်ဆက်နေရတယ်တဲ့အဲ့ဒါကိုသိအောင်စဉ်းစားဖို့ အဲ့တော့အခုတစ်ခါထပ်ပြီးပြောအောင်မယ်အပြင်မှာရှိနေတဲ့ဓာတ်တွေကဓာတ်အခဲကြီးတွေရှိတယ်မလားအဲ့တော့အဲ့ဒီအခဲဆိုတဲ့စကားလုံးကိုသိရင်အခဲဆိုတဲ့ပထဝီဓာတုပထဝီဓာတ်ဟုတ်ကလားဟောဒီပထဝီပထဝီလို့ပြောနေတဲ့ပါဠိစကားကဘာပါပြောလို့သိရလဲအခဲတယ်မကဘူးမြေကြီးကိုပါပထဝီလို့ပြောတယ်မလားနော်မြေကြီးကိုပါပြောတာတော့ ထူကြီးလို့ပြောတာတဲ့အဲ့တော့မြေကြီးဆိုတဲ့စကားလုံးကိုသိလို့ရှိရင်ပထဝီဆိုတဲ့အခဲသဘောဟာဘာနဲ့ဆက်နေရောမြေကြီးနဲ့ဆက်နေ
ပညာရည်ကြီးနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာကိုပညာရည်ကြီးတစ်ခုအနေနဲ့ပါလို့ရတာတော့တင်ရတယ်ဟုတ်ကဲ့လားမိမိတို့ကိုယ်တိုင်နင်းထားတဲ့မြေကြီးမိမိတို့ရဲ့တိုက်တာအရာတွေစောက်ထားတာလေဒီမြေကြီးမြေကြီးပေါ်မှာအဲ့တော့အခုပညာရည်ဟောဒီမြေကြီးဆိုတာတဲ့ဟောဒီကဘာလုံးတဲ့မြေကြီးဆိုပါတယ်နော်အင်း ไอ้กบาจีไอ้มีจีอလုံးบ่มาบ่ลงนี่ล่ะเด้ตะชิตัตวะเนี่ยตะเมรีตีเนี่ยย่อดอ่ะเอออแคตบอเนี่ยจี้ไล่ลูกชี้ยินเนี่ยดีกบาหาบ่ผิดเด้อหลูโรเนี่ยมาอจีสงอแคหอกล่ะหลูโรเนี่ยมาเมจีหาบ่ได้เด้ออจีสงอแคเฮาอีเนาะเอ้ไอ้อแคบ่มาบ่ลงนี่ล่ะเด้อ ยัดดีเนี่ยล่ะหอกล่ะไอ้อแคหาบลาไข่งั้นนึงสรว่าตั้วจี้ชื่อตะเมียไต่ตะไอ้หยาดิตะหาดิอกုံลงตุบ่มาบ่าลุดาเนาะดีสอดทอดอเอ้อะห่าบ่าเด้ออแคสรว่าปฐวีฑัฏอิอเนอถาโกญัญงะหยอกอ๋องเผ่นเจ่ยล้วยจีดับโพหอกล่ะเอ้อน่ะเนี่ยมันกะอูเด้อหอดิมาอาบ่อ อาวาสาบาอยีฑอยีฑสรอะเมียซงดออยีฑกะยีฑยีสุดอยีเนอะฉาอยีดิเนอะยีตบอจินตูวิเมลุยีสุดอยีอะบาเพิรอะลอมยาเรยีสุดอยีอะบาเพิรอะลอมยาเรเปโลชิโรตะมุฏฏิยาจีริยาบาเนติสอดทราโรอืมเอ้อกะบาบอมาชิเรตะมุฏฏิยาจีริยาบาเรนุยีฑเน ตีสอดทาดาดีตมุฏฐิยาจีเนี่ยที่แม่นแห่เพียงไฉ่นี่ในญาติเอริไฉ่นี่ในญาติมาเนี่ยบาเนี่ยพุ่งล้วนทาดาเนาะยีเนี่ยพุ่งล้วนทาดาเออที่กบาบอมาชื่อนี่เนี่ยยีฑัฏอิปมาณะทีหลูโลยะขันธ์เนี่ยสายังบะเพิรอลนฉีมอเรเมียเรหอกล่ะเอ้ ไอ้ยีฑะก็เลยเวดีขันธ์กูว่าหลุดป่ะรู้ดีกบะยีฑะก็อลกานี่ละหมอบผู้ชื่อๆเนี่ยตัชชิโตอีขันธ์กูก็ว่าหลุดนี่ล่ะรู้ท่องปั่นนี่ล่ะหอกล่ะเอ้ไอ้ยีฑะอเปญเนี่ยบ่ชื่อรู้วายอลีฑะลีฑะสรว่าญัตติเนี่ยไม่มีย่ารอลีฑะอาจารย์ไม่ตีอยู่ตลอดเลียแล้วไปบ่ผิดรู้อลนจี้เด้ อถาปั่นโอปี้รอไอ้ลีแท้ก็ฮอริกบ่าจี้บ่มาบ่าหลุดตาเด้อพุ่งล้วนทาราลีดุหอกล่ะไอ้ลีดุนี่อ่ะกบ่าตะคูลงก็บ่าหลุดตาเด้อพุ่งล้วนทาราเด้อเออประมาณ 5,000 ตี่หยองเปียวเมฮอริมีลุงนี่อ่ะดิโลดซวยไล่เดไลน์หาอัจฉิงขอเด้อลุงนี่เยอัจฉิง အချင်းမိုင်းရှစ်ထောင်ရှိတယ်။ကဘာကဘလောက်ရှိတော့မြေကြီးကအချင်းမိုင်းရှစ်ထောင်ရှိတယ်။ဟောဒီဖုံးထားတဲ့သမုဒ္ဒရာတွေရှိရမလား။အေးအဲ့ဒီသမုဒ္ဒရာတွေကကြီးပါတယ်လို့ပြောရင်ပြန်မြကျင်အားဖြင့်ဒုက900ရှိတယ်။သမုဒ္ဒရာတို့ရဲ့ဒုကဘလောက်ရှိတယ်။900ရှိတယ်။ဟောဒီအပေါ်ဖုံးထားတဲ့ပါတယ်လို့လေဒူးကြီးလေဒူးရဲ့ဟာကမိုင်900ရှိတယ်။လေဒူးကဘလောက်ထူလဲ900ထူတယ်အဲ့ဒီတဘာဝတွေဘာလို့တာလဲဒီကဘာကိုဖွဲ့စည်းထားတာကဘာကိုဖွဲ့စည်းထားတော့ဘာတွေပါလဲမြေပါတယ်ရေပါတယ်ပြီးတော့ပါတယ်လေလဲပါတယ်ဟုတ်ကဲ့လားပြီးတော့တဲ့စွန့်အားပါတယ်ဟောဒီကဘာလုံးကြီးကအပူဓာတ်တွေဘယ်လောက်များတော့ ดีลูกนี่เน้นท่าได้จောက်แค้ดิใช่มั้ยล่ะจောက်แค้ดิอ่ะมาได้มั้ยล่ะไอ้จောက်แค้ดิอะเยเปียวอองปูเด้จောက်แค้อะเยหอกล่ะจောက်แค้อะเยผ่อเยขอเด้หอกล่ะเออฮอดิกบาเมจีฮอดิกบาเมจีอปอยังก็ใช่แหละอหลัวก็จောက်แค้อหลัวหอกล่ะ
Eri jauh ke luaran, neseng amai meture. Lau ture? Ai, cian ne aduinga haga barelu, choyiri. Haga, eri choyiri haga barelu. Apura jau aye pienira. Haga la, choyiri haga basilu pidar. Blau budle, jauh ke aye biola om. Ure, tigri apien tong taong lau, centigri lau. Ure, hokala, eri apu sura barum, suang a, apu sura barum, eri apu suang a ne lewe barum, kawago, tetara, habla, eri tabori, tidi chajare, ti aung, nale aung, pinya apsine, palugararum, tema tata, pinya matinya, ti jau yarim tapung. Khanda khanda lu yun nire patuhi dadu walau awo dadu wayo dadu tido dadu yutto yuttati erari hu titi chaja tibu adwe charo pinya bafiru pintomo habla ero aku nyane ma bareru mimi yaddi nido kabasura ha akheda nele di saukare aji nele di saukare hagala Aura barero, lene le di sautare, piro barero, soa ane le di sautare, tepo bauni, era hadi kaba biora, hagara, tatoa alung pe mahni mini araro, di kaba omasi temiado treisan ne luru pe gu mini araro, di kaba miwo mini ra, mini ro mie jiga, jati bo, jiri apa lu biraro, kana kuma. Lo ade yiri pea pira tiga baga pira kana ku lo ade liri pea pira pira abu soang ari pira ero eri hari ha pari rum apoeri pa apoeri ake apoe aji apoe i angui apoe pira bare soang a apoe tebo pau eri tebo wari ero mimiku poe si tare akei angui e pamana ne kaba poe si tara ne nai shen laye mimikanda dwen pawe ne do akei angui ro e pamana le yaba piru lon ne wari kaba ji yaba piru jire no daha ba pio raro Mimi i aman sido ayue esa ale jengdo me mi apsido kaba nai shen laiye along kwa chare surau tima mimi e parerum apsim mango tira pau tiburu mimi i apsim mango daba wane nai shen tama jireng ere sura tira hapala Ayo, eri dabo tido ore aku ba piora ro, kaba chaung piora, kaba sura luru opo jizong pisiji, mika song pisiji, kaba bo mawe di niara, kaba i eta obane, shintan ji bo niara, eri hari re, tibi chaja, na long tuembo, sinyembo, เราอยู่เยอะเลยสักอะไรเนี่ยมาอดีตกับบาปเยอะนะเนี่ยขันดาลูกเยอะลูกชี้ปากขันดาลูกประตูอีขันดาอาโบขันดาวายโยขันดาเอโดขันดาเอ้ยเจ้าขันดากูว่าแบบนี้รู้กูเอ้ยขันดาสุดเลยสักอะไรกูว่าแบบนี้รู้กูเอ้ยเอ้ยเราอยู่เนียนยาวองเนี่ยสินซาบุเนียนยาวอ๋อ
chieng am pinya aku kaba so ra go mien ma bi de no ai kaba ne kaba du kaba da ru atet shin ni de niya ma aku de de cha cha pyan sin da au ne ma ne mo lin la di hne de pyai ne a lin yaung ni ya la ya au la e ai a lin yaung ha di kaba ga thauk nai na la ho pa kaba a pyin bae ka Lara, beha lara ru, nesi ga lara, hau ga la, ero nega papi ru, lem papi re, abu suang ale pi re, hau ga mula, ero di ga ba kurai nga, di ne pi re, lem suang a, abu suang a miagu, ya yu ne lu, ka wa du ka ba da miya ba lu, shien ye, shien bi ro ba lu ne nu. Alau de lau nai me di alim ma me siye pa alau ma lau nai me alau le lau nai au ata le siye au di alim a abu ariu tong yare hagala ariyo re agu pin yare ya hori alim pe ni re sabawa alau mi pa re re ne di no ari ni Ne main kuze tundang wire niaga kabare, hawala kabaga at chimai shit hau me chile hawala dimi jiare no eri shit hau nde asabong tayane shisa di a chimbiora di a chimma. Hari kebal lumri di berisi sibio, tak layu sih. Lumbau, dia silum. Hakala, ada nih lumba pelak ciri suraku, sehingga kaman lu, ya, hakala, eri lor, eri nih dia, nih dene niya, niya niya de niya. Tubari pi ni rum alin ni pi re piro bari pi rum apuri pi re alin go web shipshi apu go web shipshi palu kora rum suang a hagara suang a ri eri ma re titi chaja na lum tuembu che Mai mau belau wiri ru ni ne kwane kuza tungdang wiri eri kiyi u piap biro paria lara ru apu suang a alin suang ari lara eri zaga leung u titi chaja senza suang a sudo suang a ha a hoku suang a silu bare ru di mai mau kuza tungdang silo kiyi ji u tu bale bare ru nai na Hakala tulara belau jarum sekang ngaya so simenin ne sekang nese hakala erlau layu ne erlau cingli dwi mago kiyi mai mong kuze tungdang wire kiyi go pialara erlaha taka alung kuwa parelu Suan a hagala e bedu suan a ru alin suan a piro bare ru apu suan a apu male basi ru alin male e era alin di tuye kubain tati hagala alin i kubain tati apu i kubain tati hagala eri lu alin i kubain tati ya bale garo lin ang lo pi ye apu ye kubain tati ya pu ang lo pi ye eri mai mong 93 dan we de di ka ba bo yau la apu ne alin ne yau la ela we de niya ga pi de bu ka ba bo ma shi de lu ri le nwe ga yau yin jet jet taw ma pu la eri de bo u chi yin ne Ni ma ti ye sabang ya zoa pulu za hokala era ri wure na long tuwen
허리가 봐봐, 뭐, 뺨 해야지, 앞이. 생아디리. 라부레? 생아디리. 허리 미면, 미면, 내비, 뭐, 말에. 나라, 나야. 디리. 하가라. 미면, 내비, 뭐, 라부레? 나라, 나야, 부레. 가봐봐, 뭐, 뺨 해야지, 앞이. 생아부레. 에, 에라리야, 바우, 뼈나루. Suang a i a dei bego nyang yau au senda bo hokra ada aku yode pare ru patui a bo ti do wa yo ake piro pare ru aji piro pare ru angwe ari kaba ma aku piro ya mai shi tong no mi lo piro pare ru na mai a tu shi de ye mai nga ya tu shi de le Habla, eri ma agu hori nega tieti mai blau shire, eri kuze tungza ha pari ne pitara, suang a ne, hagwara, eri wa suang a i pamana blau jire suragu, nyanga tsinza, suang a suraba ti zoda du. Hagara, tizo da duye nepe blau jere suragu, erlau siye tapopo, amangum nale ome tapio ome, eri niye bayerem, suang ari, alen ari, hagara, alen ari di gaba ga yara, hori gaba ha, no, ni ne kuze pungda. Wire lu pio dole tuha nina kanire alaum hagala kabare wire alaumia shirire hagala inga kabare nine puwire erire puwira chia dobri puwire sani alaumwire maimbaung tambaung konia jo wire tire wire haria maimbaung Mambang tong dong chau ya wire hagala eri hari u juri lu kore eri juri u jadore juri jila yem mami mura nyine jadore juha tu ye kuwai ale mesibu pega lararu nega pido ale yang bianga luru kia kabagu yaula lu turu balu garu Niara hagala ayo eri juri ne poe si tare a poe yi no eri a poe yi eri ni ninde kua juri ne poe tare a poe di gure belu kore sa jaula nau temiura Loka dadu, belu kore, loka dadu dule kore, piro bale du, heja wala dule kore, loka dadu loka dadu tune, hokara, eri seja wala ji te kulong, le ong, padua pinira, nia pinira, ero nia hori milung nia tlen taro pasiru, alene, misiura. Eri alen ne sure sakalungu nale aum senda alen a basiru ne lu koyare alum yare eri alen ne apu ne ri a balung ne aru pian nan ni ra hakwara pian nan ni re alen ne apu ne re ma beruwa lepan ni aru kabaga lepan kabaga ni i suang a pshito alen ne Apu nere ma lepa nelo tua alene abu go siara hagala eri alen abu re i suang agale alon chire hagala ero akhe eji angwiru ye pamana ne suang a pamana u nyane shinji tiga ba leung re ya pelagu asiang achen mai setaung ta chahale yale di lowe Di alin sure neji apa firung
ဆက်ကြောလာတစ်ခုလုံးအပြည့်ဟုတ်ကဲ့လားအပူဓာတ်ကလည်းဆက်ကြောလာတစ်ခုလုံးအပြည့်ဘာလို့နေရတော့ဖြန့်ထုံနေတော့ဟုတ်ကဲ့လားအဲ့တော့ဘယ်သူနေရကြဲတော့သွားအားနေအလွန်ကြဲတယ်အဲ့ဒီသွားအားနေကိုတိမသွားအားတွေဘာလို့တာတော့ထောက်ပံ့နေလို့ဒီကဘာသားတွေဘာဖြစ်တော့ရှင်းနေတာတပင်းနေတတ်တော်ဝါးတွေ ชินีราไอ้รอไอ้อภเวบาอภเวรึซองซวนอาอภเวเข้าได้มั้ยล่ะซวนอาอภเวหรือสรัสซวนอากูบาขอรึอืมบาขอเหรอตีโซตีโซหาเด้บาเด้รึธาตุบาเด้รึตีโซธาตุ ဟုတ်ကဲ့လားတေဇောဓာအဲ့ဒီတေဇောဓာဟာအဖွဲ့ကြီးမဟုတ်လားအဖွဲ့ကြီးဆိုတော့ဘာခေါ်တော့ဘာတယ်ခန္ဓာဘာခန္ဓာရောမကြည့်ဘူးလားကြည့်လိုက်တော့ဟုတ်လားအဲ့ဒီတဘာဝတရားတွေဘာလောက်ကြတော့အဟုတ်အလုံးလုံးနေတာအလုံးလုံးတွေဆိုတာဘာပြောတာတော့ ဟောဒီမီထွန်ထားတော့မီးရရှိတဲ့အလင်းတွေထွက်အောင်ဘယ်သူကအလုပ်လုပ်ရတာဒိုင်နမိုလဲနေလို့အင်ဂျင်တွေလဲနေလို့ဟုတ်ကဲ့လားဒီစက်ကြီးတွေလဲနေလို့မီးတွေထွက်တယ်မလားလျှက်စစ်ထွက်လို့အဲ့ဒါဘာလောက်တာတော့အလုပ်လုပ်တာဟမ်ဟောဒီနေကြီးကစက်ကြဝလာကြီးလင်းအောင်ပူအောင်ဘာလုပ်နေရတာတော့အဲ့ဒီလိုအလုပ်လုပ်နေရတာစက်ကြဝလာကြီးကဘာလုပ်နေရတာတော့လုပ်လုပ်နေရတာဟုတ်ကဲ့လား เอออะไรอลุตบอโกตีโบเตตีโบตีโบเออแล้วไอ้ห่าอลุไม่รู้สกาลงกว่าสัจจาวลาลุสุราฮะเนี่ยမြန်မာအတန်တွေ့ပါဠိစကားစက္ကဝါလစက္ကဝါလစွာဟာဆက်လို့လှက်ပတ်နေတာဘယ်သူကလှက်ပတ်နေတာတော့ကဘာတို့ญาတပရေတို့ စနေတို့လူတို့ကဘာလုပ်နေတာလဲအဲ့ဒီလက်ပတ်နေလို့သူ့ကိုဘာခေါ်တော့စက်ကဝါလာမြန်မာအတန်အတွက်ကပါတယ်နော်စက်ကြဝလာဟုတ်ကဲ့လားအဲ့ဒီဟာဘာတွေတော့ဓာတုတွေအဲ့ဒီဓာတုကပါတယ်နော်လောကကြီးဖြစ်အောင်တည်ထားတဲ့ဟာမလို့သူ့ကိုဘာခေါ်တာနော်လောကကြီးတစ်ခုဖြစ်အောင်တည်ထားလို့သူ့ကိုဘာခေါ်တာနော် ဓာတုစัจ java လာလဲခေါ်တယ်သူ့ကိုဘာလို့လဲခေါ်တော့ဓာတုဘယ်လိုပြောတာတော့ဓာအဖွဲ့ကြီးလောကဓာတုခါဘာပြောတာတော့ဓာအဖွဲ့ကြီးဘယ်လောက်ကြီးတော့စัจ java လာလောက်ကြီးတယ်အဲ့ဒီဓာအဖွဲ့ကြီးသေချာမြင်ပြီနော်အဲ့ဒီဓာအဖွဲ့ကြီးကစัจ java လာတစ်ခုဟုတ်ကဲ့လားအဲ့ဒီစัจ java လာ ဆိုတဲ့စကားလုံးဟာတဲ့သူ့နေနဲ့သူအလွန်ကြီးတယ်နော်သူ့နေရာနဲ့သူတဲ့အလွန်ကြီးပါတယ်တဲ့အဲ့ဒီအလွန်ကြီးတဲ့စัจ java လာဆိုတာဟာလဲပဲတဲ့စัจ java လာဆိုတာဟာအဲ့ဒီအကြီးကြီးကိုတစ်ခုလောက်သာမှတ်ထားဒါကြီးတစ်ခုလုံးကပါတယ်စัจ java လာတစ်ခု ဟုတ်ကဲ့လားအေးအဲ့ဒီစัจ java လာဘေးမှာအချာစัจ java လာအချာအချာစัจ java လာဒီဟုတ်ကဲ့လားအေးအဲ့ဒီလိုစัจ java လာတွေပါဖြစ်တူရှိနေတာဟုတ်ကဲ့လားအဲ့ဒီစัจ java လာတွေရှိနေတာတဲ့အဲ့ဒီစัจ java လာတွေရှိနေပုံကိုဟောဒီစัจ java လာစัจ java လာတွေများကြီးမှာ စัจ java လာပေါင်းတထောင်ဟုတ်ကဲ့လားဒီစัจ java လာတွေရဲ့အဖွဲ့ဘယ်လောက်တုံးစัจ java လာတထောင်ဟုတ်ကဲ့လားအဲ့ဒါဟာအခြေခံစัจ java လာအဖွဲ့ပါတယ်နော်အခြေခံဘယ်လောက်နဲ့ဖွဲ့တာတုံးတထောင်ဟုတ်ကဲ့လားအေးအဲ့ဒီဟာကိုစူလတဟတိလောကဓာတုဟုတ်ကဲ့လားစူလတဟတိလောကဓာတု
Tahada sura tahu. Sula tahadi loga dadu. Eri saja wala tahu bang. Saja wala tahu bang. Tahu. Saja wala bang tahu sura tetan si de. Mezima tahati, balik kau ya? Mezima tahati loga radu, habila, ada aye dua belau tu, datang, eri datang mau datang, datang mau datang, era rumah tahati. เอาก็เลยเอาก็เลยพอเลยมหาทหัตติคาริยาบาลีรึมหาทหัตติเสจาวลามหาทหัตติโลกาดาดุเอาก็เลยเอริสกาลงนี้กูว่าที่สกาลงนี้เป็นเช่นเนี้ยสิ่งเดียวลงเงินตอนนี้เป้าหน้าท้องอาญาจอยตามมาตามบูดาป่วนลากเรียที่เอเยอตัวดินเนี้ยที่เจ้าหนี้อะไรฮะที่เดินนำมาชีวิตาเอาก็เลย เอ้อดีอภเวยยะเอริตัมบองตะทองเนี่ยพั่วถ่าเดอภเวอะไรเหรอตัมบองตะทองเนี่ยพั่วถ่าเดอภเวตัวอะไรเหรอมหาทหัตติโลกาธาตุมหาโลกาธาตุบ่ปอกบิเอ Eri mahaloka dadu chile sura didena ga piora. Aku ki kipinyari pola lu. Mamiau ngiri ne chibi tuatate ki yauma. Dilu apuari chile sura apuari apuari. Tepanga piora lewe dilu piora lewe. Pare rung tatang pue tatang pue tamang tatang pue. Era jiri palung ni rarung. พูดฮาระตัวบ้าคนมหาโลกาดาดูเข้ากันละเอเอริมหาโลกาดาดูเรมหาโลกาดาดูเรมหาโลกาดาดูเรแบบนี้รู้เมียวมียาสวาเนพูดฮาระเข้ากันละเอราดิเมียวมียาสวามูอี้ด้วยกะอโลมียาเรอี้ด้วยอโลมียาเรสุราเวลูพิโรงอนันตา เข้ากันละไอ้เราไปลูกตัวงูอนันตะเสจยาวลาไปลูกพี่เอ้ไอ้เอรีอนันตะเสจยาวลาดีชีเรลูสุรากุตัมมาตัมบูรากะพี่โอเกวิดาเอร่าอากุเนปองเตียโจเนียจามาคิปิญญาสยามยากะทาริชีเรลูสุรากุตีวะเข้ากันละ ไอ้เราเอริลูฮาจิตะคูมหาโลกาจิตะคูมหาโลกราจีตะคูตะคูโอ้เลยอากุเขตสกาเนตรงนี้เนี่ยกาแล็กซีเนี่ยตัวเบลูคอยกาแล็กซีสวาบรากุเปียร์อะไรมหาโลกราตะคูตะคูโอ้กาแล็กซีตะคู Galaxy sura zaga ga agu ma pora mahaloka ga berung apa ya? Nah, mau netau ngaya jore ya, tamat tamu dia ga piye lu pora? Enak bane bane simbiar arung dia lah. Di desa na i di sau kabu, ada yang ane ta, tahu piye arung? Desa na ro i, ada yang di sau kabu asau oong. ที่จะน่าเยาว์ชีรุ่งอาศาวองเอริอาศาวองเนี่ยมาอากูจะคู่เวียเปียวเปียร์ตีมียาตัตวารุอีตียาบาลเรื่องโลกะเอริโลกะเปล่ามียาเรื่องอันนันดาเสจยาวลาเข้ากันละเอริตบอริโกเรลงเงยโดบาลเรื่องในปางนัททางอาญาก็ทารีอคุติอัง
ni yan ne chi pi lo paip ban sia mya ba lo ya lo su dong ya de ma myaw ni ri ne chi ya de tin cha twet set de ne twet ya de twet ma ba lo ya lo da ri si ma ti da e tam ma tam buddha phya shin go shin ananda ga ti jin lo shauk do ma shin ananda go phya shin ga pyo pya lo phya shin ya lo da li di lo ma โลกธาตุธาตุလို့ခေါ်တဲ့စကားလုံးဟာဟောလို့နားလဲပါတယ်လူတို့တရားကဘာနဲ့ဖွဲ့ထားတဲ့ဟာကိုဘာခေါ်လဲလောကဓာတုတစ်ခုလောကဓာတုပေါင်း1000ကိုစူလာသဟာတိလောကဓာတုတသန်းကိုမေဇိမာသဟာတိလောကဓာတုတမောင်း1000ကိုမဟာသဟာတိလောကဓာတုတမောင်း1000ကိုအဘုခေစကားနဲ့ဘယ်လိုခေါ်လဲဂယ်လက်ဆီအဲဒီဂယ်လက်ဆီဘာမှဖြစ်တော့မြောင်များစွာရှိတယ်မြောင်များစွာရှိလို့ဘယ်လိုပြောတာလဲ สัจจาวละอนันตะหลุပြောတယ်အရင်ပြောနှစ်မဟုတ်ဘူးအဲ့တော့ဘာတိရမှာတော့တမ္မာတန်ဗုဒ္ဓပြောတာဘာနဲ့ပြောတာလဲတပင်ညုတညံနဲ့ပြောတာဟုတ်ကဲ့လားအဲ့ဒီတပင်ညုတညံကဒီဟာအစိတ်ပိုင်းလေးတစ်ခုကိုပြောတာဟုတ်ကဲ့လားအေးဒီဟာလေးအစိတ်ပိုင်းတစ်ခုကိုလူသိဖို့အတွက်နှစ်ပေါင်းများစွာပါလို့ရတာတော့စူးစောင်းရတယ် ကရိယာတွေနဲ့တိုင်းရတယ်တွက်ချက်တဲ့စက်တွေနဲ့တက်ရတယ်တွက်မှအခုလိုသိတာသိရောစကားနှလုံးမှာဒေသနာမှာပါတော့စัจ java လာအနန္တဆိုတဲ့စကားလုံးဟာအလကားပြောခဲ့တာမဟုတ်ဘူးအဟုတ်ရှိတာကိုပြောတာဘယ်သူကတက်သေးခါနုံအခုရှိတယ်သိပ္ပံပညာအက်စထရိုနော်မီယာတက်သေးခါနဲ့ဟုတ်ကဲ့လားအဲ့ဒါဘာပြောတာတော့ဒေသနာဆိုတဲ့စကားတွေဟာအဟုတ်အမှန် ตีหาโกเปลาะแก่ละเอ้อดามาตะไส้ตะเดตาหลอกเลยเวเปลาะล่ะหอกล่ะเอ้ไอ้นี่รอไอ้หมาทับปีนาแลอ๋อเปลาะอุ้มเมอะกูเปลาะแต่ดีหาตะคุตะคุหอกล่ะเนเน่ผ่เสียทาเดอะผ่เสัจจาวะละตะคุหอกล่ะเนเน่ผ่ทาเดหาตะคุอ่ะบาเดรุเสัจจาวะละตะคุเสัจจาวะละตะคุอะลิ้นดับไปนี่ล่ะบลูอ่ะไปดารุ เนี่ยปีอ่ะหอกล่ะไอ้หาโหละพะยาก็ပြောกระเดสัจจาวะละเล่นอ๋อลิ้นดับบิวาไปอ่ะเนี่ยปีอ่ะไอ้สัจจาวะละตะคุตะคุมาอะกุดีกบาไม่ศีล่ะศีเดไอ้กบามาตะมุฏฐิยาฤาเลยศีเดจุญญีฤาเลยไอ้ไอ้ตะมุฏฐิยาฤาศีเดจุญญีฤาศีเดสุดะสกาลงโหเดตนาก็ตีฤาจาจา ပြောခဲ့တာဒီကိုရင်းကိုအခုသိပ္ပံကတောင်မှတိတိကျကျမပြောနိုင်ဘူးဟုတ်ကဲ့လားအေးအခုဘာသိုံစัจ java လာရှိရင်ကဘာရှိတယ်ကဘာရှိရင်ဘာရှိလို့သမုဒ္ဒရာရှိတယ်တိုက်ကြီးတွေရှိတယ်ဟုတ်ကဲ့လားအေးအဲ့ဒီသမုဒ္ဒရာကြီးတွေတိုက်ကြီးတွေရှိရုံနဲ့မကဘူးအဲ့ဒီကဘာပေါ်မှာလဲပဲလူနှင်းတကွာတတ္တဝါတွေရှိတယ်ဟုတ်ကဲ့လားကဘာပေါ်မှာဘာရှိလို့ ယုံနေတကွာတတ္တဝါတွေရှိတယ်အဲ့ဒီလူနေတကွာတတ္တဝါတွေဟာအုတ်ချုံမှုနဲ့မင်းနဲ့ဆိုးနဲ့နေကြတဲ့ယင်ကြီးတဲ့လူတွေဟုတ်ကဲ့လားအဲ့ဒီအထိတမ္မာတံဗုဒ္ဓဘာဖြစ်ရုံပြောခဲ့တာဒီစကားတွေဒေသနာပါစကားအဲ့ဒါတွေဟာနှိုင်းရှင်စရာလောကရပညာတွေကိုသင်ဘူးခဲ့တဲ့လူမှတမ္မာတံဗုဒ္ဓဣ တပ္ပညုတညံဟာဘလောက်အရာကျယ်ဆိုတာကိုနှိုင်းရှင်တတ်စင်ကျင်တတ်တယ်အဲ့ဒါမှမသိဘူးဖြစ်ရင်ဒီပညာတွေမှမသင်ဘူးတော့ဒီဒေသနာပါစကားတွေဦးနေဘလောက်အတိတ်ပဲကျယ်ဝန်းနေဘလောက်နဲ့နေဆိုတာကိုဒီသိပ္ပံပညာတွေမသင်ဘူးတဲ့လူကမသိဘူးဘာသာသူရွတ်တတ်တာတော့စัจ java လာအနန္တဆိုတဲ့စကားကိုရွတ်တတ်တယ်အဲ့ဒီရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုဒီဟုတ်ကဲ့လားအဲ့တော့အဲ့ဒါဟာဘာကိုပြောနေတာတုန်းမိမိတို့အခုအားကိုးအားထားပြုပြီးတော့လေ့လာနေတဲ့သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဣဓမ္မဆိုတဲ့တဘာဝတရားတွေဟာဒီလောက်ထိအောင်မဖြစ်ရင်ကျယ်ဝန်းတယ်ကျယ်ဝန်းနေဆိုတာဘာကိုပြောတာဓမ္မဣအဆောက်အအုံဟုတ်ကဲ့လားအင်္ဂလိပ်လိုပြောတာဘာလဲ structure of the Buddha's teaching ဟုတ်ကဲ့လား structure ဆိုတဲ့စကားကိုမြင်အောင်ကြည့် aku structure ma only one dimension me pyo de le ba de material wall hauk ka la eh ai ha ko
material world belu pyo rung tiye la okata loka pali lu belu kho de okata loka so ra ba ne phwe si tha ra rung ananda satya wala ne phwe si tha ra go ba kho rung okata loka so re adeiwe de khu ha phelaw thi aung jae won ne so ra di pinya ri go aku khit pinya tin bu ma okata loka sura saka ko yutta adeibe blaw ji de sura ti da era ko ti ma ba ko pyo da ru vedana sura ha alon ko ba pye ru ji jye do asao on ba asao on no pinya asao on hauk ka la vedana sura ba de ru alon ji jye do pinya asao on ai pinya ba mya soa de ga aku ba chang pyo lite da ru okata loka okata loka ma ba ne phwe tha da ru satya wala ne phwe da satya wala blao mya ru ananda ananda satya wala hauk ka la ai saka ri ya yutta yung yutta lu wa yutta da wa si de ma dai wa ma ti bu pinya so ra ha aku lu khit pinya hne shin yue ni a chang la a chang ka ba a chang satya wala a chang apu a chang alin a chang go tin bu ma tabawa ri go nalong twin dat da hauk ka la a lo aku pyo ni de swan a kho ra ba de lo dhatu ri swan a ri ya ba de ba dhatu tezo dhatu ne blau jie lo aku pyo de ananda tezo dhatu ye ne ya blau jie lo ananda ba phi lo lo satya wala ko wa ananda a ri dat de ya ba lou da lo a ri satya wala de khu long ba lou da lo phyan tha da era ri go de pyo ni da ba lout da rong ne a ri sat ja wala ri ko ya ni lu ma ya bu tu ba lout ni ya da rong kle pat ni ya de pi lo ni ri ya ba lout ni ya rong long jwa ni ya de apurat de thauk ni ya de hauk ka la a lo sat ja wala ko wa ba phin ni da rong long jwa ni da long jwa ni de so mae a ri long jwa mu wa thwe paw la do alin a apu a ru ha alon ko Ajo piure kababa masi nido tatawa ne tepe alengu di abu ane aleng aruga taupan nilo palau garu shen nira alau lau nai na hakala era riha bapiore atong tabawa ajaungu tuibu erima aku tong nire zakaria pari ne pueta rarung dadu hakala erilok erago bakorung loka dadu loka dhatu sura okata loka ji ajang me pyo de da hauk ka la ai loka ji ajang go ti do de oh phyan chin ho ge de vedana mya ba phit tu a hauk ko jye won ne a hauk le ba phit tu ne ne de da ba pyo da do ai gaba sura le ha di satya wala ne shin lai do ba phit tu alon tei do ai gaba ne shin lai do mimi ye khanda ko wa ba phit tu alon tui da de era ba pyo da de nyan shi de lu sin nyin bo ba chang ti bo lu mimi i khanda di satya wala ye khanda ne shin lai yin pyo bwa law aw ba ma ma shi bu so da go nyan shi ma ti da nyan ma shi yin ba pyo ni da de ai khanda le blaw ma ma ji de khanda go a mi pyu pi lo nga lou ni da hauk ka la Eri lo ngire nga ha blau aya che drong di le tlan me hauk ka la tlan lauk be aya che de di de ha ri ya ba de rung tabawa ga pi tha ra eri pinya ha aku lauk che che won won tin pe ni de so ba hu ti bu rung atta ga nga ku nga ku nga lu lu nga lu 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 le nyu thaw le ma thaw mi nga lou ni da eri blau ma ma si de a mhon le ya ba lou na rung man lou ni da hauk ka la satya wala hne sa lai yin ka ba ga a mhon le de khu ka ba ne sa yin lu ga ba phit do a mhon le de khu a ri a mhon le ko swae pi ba lou ni da do na lou ni da man ni tet ni da hauk ka la man ni tet yong ni ma ga ba phit do do da ri ji ni da hauk ka la a ra ha ba do a man de ya a ri a man de ya ko a khu pinya pa ma ba phit da do ti da a ri a man de ya ne pyo ni de saka long ha ba rong tissa aman tiya sa ba rong tissa ba ne ti da rong nyan pinya ne ma ti da ba ne ti da rong
ไอ้ nyamjin nyan ne ti lo di nyan u ba kho lo pisa nyan di nyan ya ma tabawa u ti da tabawa u ti ma da ko a chi khan pi lo ba lou ya ma lo a lou de lou ya me tissa nyan u chi tei pi lo ma ba lou ya ma lo lou lou ya me hop ba la a lo di pinya re de deitana ma pa re su ra ha to yong dan yong ne a dei be ma pao khu กบาตุกบาธาတို့สุเวပြီးတော့พอပြထားတယ်กบาปัญญาတွေလည်းဘာဖြစ်တွင်တိထတ္ထာယမေဒေသနာပါစကားလုံးတွေကိုလည်းတိတိကြကြသဘောပေါအောင်သင်ထားယမေအဲ့ဒီပညာရနှစ်ခုกบาตุกบาธาတို့ပြောထားတဲ့ပညာကတပိုင်းပြီးတော့ပါတယ်နော်ဒေသနာပါပညာတပိုင်းအဲ့ဒီနှစ်ခုကိုဘာလို့ကမှာတော့စတ္တယမေအခုဆိုတော့ဒီဂယ်လက်ဆီကြီးတစ်ခုကိုဘာခေါ်လို့မဟာလောကရာ มหาโลกราสุรโสสกาลุงาพยาธีตนะมาป่าราอกุเขกก็เป็นตรงนั้นกาแล็กซีโลตรงนี้หอกล่ะกาแล็กซีอ่ะนอกมาปอเลยสกามหาโลกราก็บาเพียงลงเลยเนาะ 2 ตัมมาตัมพุทธะขอจาแก่ดอธรรมขอได้ปัญญาอสอองเนี่ยบาเพียงอลนอลนจีเดบาเนี่ยเปล่าเกิดอ่ะตาปัญญุตัญญะเนี่ยขอแก่เปล่าเกิดอ่ะเอริรอเดจนเราดูดูเด้อกุยะเดเฉิงนี้อดอด้วยมาอะคู่ปัวเมียนี้อ้าถุ่นนี้เด้กรรมฐานเตยะบาอ้าก้องอ่องลงปัญญาอ้าก้องอ่องบาปัญญารุง Tabawa pinya, tabawa pinya sura ajang aju mangkan zua sesa pima tibe pinya, haugala eri pinya uba korong wipatana pinya zua belu pinya rong ajang aju gu mangkan zua sesa yui tido pinya, haugala ajang aju gu mangkan zua sesa do pinya uba korong. ปฏิสัตตมุปบาทาปัญญาလို့လဲခေါ်တယ်အဲ့ဒီပฏิสัตตมุปပတ်เนี่ยဘာကိုတည်ထောင်တာလဲဝိပဿနာဒီအခုပြောတဲ့ဟိုရင်ပညာကြီးကိုဓမ္မဓမ္မတဘာဝပညာကြီးကိုတည်ဆောင်ထားတာဟုတ်ကဲ့အေးအဲ့ဒါတွေဟာကြားဘူးထားတဲ့စကားလုံးများသည်တစ်ခုနှင့်တစ်ခုဆက်သွယ်၍စဉ်းစားရမယ်ဆိုတာအလွန်ခက်တယ်အဲ့ဒီပညာကိုပါတတ်မှ တဘာဝအကြောင်းကိုအကြောင်းကျိုးဆက်ဆက်တတ်တယ်အကြောင်းကျိုးဆက်ဆက်တတ်မှာပထမဦးဆုံးကြီးမှန်းတဲ့အဆင့်ကပါပြောတာနော်မိမိမှာစွဲနေတဲ့ယုံကြည်မှုအတ္တဒိဋ္ဌိဥပါဒါအဲဒါငါလို့ယုံကြည်ထားတဲ့အစွဲအဲ့ဒါဟာပထမဦးဆုံးပါလို့ရမှာနော်ဖယ်ရမယ်တရားသူရှိနေသေးရင်အခုပြောတဲ့တစ္ဆာဉဏ်ကိုမရနိုင်ဘူးဟုတ်ပါလား အဲအဲ့ဒီအကြောင်းအရာတွေဟာတဲ့တမ္မာတံဗုဒ္ဓပြီးခဲ့တယ်ပါတယ်ပညာအမွေတွေပါတဲ့ကံကောင်းသူတို့ဒါလျင်ဒီအမွေကိုဆက်ခံနိုင်တာတဲ့မိဘရဲ့အမွေတောင်မှပါဖြစ်တယ်ကံကောင်းမှဆက်ခံနိုင်တာဖရာရဲ့အမွေကြတော့ဒီရဲ့ခက်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့လားဖရာအမွေကိုဆက်ခံနိုင်မှုပါရှိတော့တရားတရားရှိရမယ်တဲ့ တတိလည်းရှိရမယ်ဝိရိယလည်းရှိရမယ်တမာတိလည်းရှိရမယ်ပညာလည်းရှိရမယ်ဟုတ်ကဲ့အဲ့ဒီအားတွေနဲ့ပြည့်စုံမှဖရာအမွေကိုရယူနိုင်တယ်ဟုတ်ကဲ့လားအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့တို့အခုရနေတဲ့အချိန်လေးနေเนาะမိမိတို့ကိုယ်တိုင်အခုအခြေခံပညာကိုဘယ်ပုံပဲနှီးစုဆောင်ရမယ်ပညာဆိုတာဘာဆိုတာကိုသဘောပေါက်ပါပြီတဲ့เนาะအဲ့တော့ကိုအသက်ရှင်တဲ့အချိန်လေးအတော်အတွင်းမှာဒီတဲ့ အစင်မြင့်တဲ့ပညာလောကမှာမရှိပါဘူးဒီပညာဟာအခုပြစ္ဆုတ်ပံဘဝမှာလည်အလွန်အကျိုးပေးပါတယ်တန္တရာခေါ်တဲ့လာမဲ့ဘဝအဆက်ဆက်မှာလည်းပဲအထောက်ပံ့ပေးမှာပါတဲ့အဲ့တော့အားလုံးဖျားအမွေဖြစ်တော့ပညာများကိုရယူသိမ့်ပိုက်နိုင်သည့်ပုဂ္ဂိုလ်တို့များဖြစ်ကြပါကျွန်တော်တို့အခုရှုမှတ်ရမယ်ကုဋ္ဌာသာက မနေ့ကရှုမှတ်ခဲ့တဲ့ဟာမတဲ့ဟောဒီဝွန်ပိုက်အတွင်းမှာရှိနေတဲ့အမြင်အပြင်ရမြင်ရတဲ့ဒီအဆုံးအပယ်နောက်ပြီးတော့မှဥသိမ့်ဥမအစာအိမ်ပြီးတော့မှရင်ဝန်းချအသားပြ
ဖယ်လိုက်ပါပြီတဲ့ဖယ်လိုက်တဲ့အခါကျတော့အပေါ်ကတော့ဖြင်းတဲ့အဆုပ်ဤနောက်အချမ်းနှစ်ခုရှိပါတယ်ပြီးတော့မာတာနှလုံးမှာတဲ့ဒါဟာရင်ကောင်းတဲ့အစီတဲ့ဝတ္ထုပစ္စည်းများအဲ့ဒီဝန်ပိုက်ထဲအစီတဲ့ဝတ္ထုပစ္စည်းကိုတဲ့ထပ်ပြီးတော့ဖယ်လိုက်တော့ဟောတာအပေါ်ဆုံးကမြင်ရတဲ့ဟာတရရွယ်တဲ့နော်တရရွယ်ဟောဒီတရရွယ်နောက်ကရှိနေတဲ့ဟာကကြောက်ကနှစ်ခုတဲ့နော် ဟောဒီလေရလေဝဲပဲဖြစ်အထင်နာကနေတဲ့ဟာကတဲ့အပြင်းလို့ခေါ်တဲ့စပလင်းနော်အဲ့ဒီဟာဒီဟာအတွင်းမှာရှိသောကုဋ္ဌာတာရူဤပုံပန်းတဏ္ဏအယောင်အစင်းအနေထားအမှန်ကိုမြင်ရပါတယ်တဲ့အဲ့တော့မိမိတို့ရဲ့ယူပက္ခန္ဓာအတွင်းမှာရှိနေတဲ့ကုဋ္ဌာတာများနှလုံးသွင်းနိုင်ဖို့အတွက်နော် ဒီကုဋ္ဌာတာများကိုပဲအခုနိုင်ဝက်သားသားရှိမှတ်ကြပွားများကြပါအောင်သို့